Jok ta kali, mo het, vothat laso LA amaiphu kejong dam, Chongthui Sarpo. Chongthui Sarpo dak Karbi Anglong kevangji. Halabangso kevang ke lake bikar, bikar nangpetitji aphansi kevanglo pu. Laso abikar ke jundun nangnelo pu aphansi pini kehang. Lake. Jo. Daksi bolo. Modi kevang, Ingti kevang. Ketai ke Hemprek kelongle amek along. Ilitum Hemprek kelongle ningkan 30 40, halabangso amek alongsi non Modi abangke Ingti abang ko nangtai ko non. Halabangso abangke chechak nanglo ilitum. Laphansi pini labangso amei ke athepi ke laphansi kehang. Non abangke dak kachetong arat det le Modi Chongthui Sarpo kevang along kedunde chot nang kali. Ilitum edon erat jirpo jirpi chepho chero atum an aphanta kephan nangji abangke ilitum alongsi arpu ke dolo. Dolo ke di? Ta kedo-an ilitum ke dunde det nangpo, labangke angkur abang chesak thip nangpo. Cheterek det nangpo labangke. Jongsi dundet pulotangte mo het jong kongchun bang akehai Rongphar sangho pulo, lake ilitum ahidi along bang sisa chet gojal arlong nangkethok. Lapen Hemprek nangpipedet along ining kangsam kachekrong dun ateng lake. Lasi hadak abangke kedun abangke cheplang pelo. Karbi Anglong along kaparlin dopik. Non Modi kevang along kedunlo pulotangte kaparlin hedi kopi pensi kachinglitlo neli thanpo. Non Karbi Anglong along Doctor Tuliram Ronghang pu kehangjo, labangso doctor pu he. Doctor, doctorate a-degree kelong ke neli than thu le thotpo. Doctorate pu aman apeng kelong ke komat atumlo. Lake Katarlip atum, Katarlip pu he. Ati a-et chinilap. Ami pele arjuta chinilo, aphu pele arjuta chinilo, angsong pele arjuta chinilo, pu hedi. Son dodo ke di, ili dover adim lo pulotangte, nahok apirthe pen dak adim pali dam thenglo. Kalang ke di, lasi la Katarlip kethek nai nai, kachini nai nai, kachipaduk nai nai aphansi doctorate a-degree pu ke kipi. Ante alangliphan doctorate pu aman karvak ke kopi apotlo, alangliphan kipu abangke Tuliram Ronghang kehai ke lo kacharli ahin pachingthurpiklo pusi pu. Lo kacharli ahem ko-an an mema chethekdong urlo ke di. Nelitum West Karbi Anglong ke lo kacharli ahem ke chainong pen cheloksi kekok. Lapen ahem ta rakrai. Ahem ta rakrai. Lasi hem rongrang puke, hem rongrang puke pholoni det kali. Hala pu Nijang Karbi Anglong school ahum tin ta hem rongrang ateng lo. Athema adim masi meme. Osomar atum lo kacharli aphan kangni adim ma pilo, tar si kachivin na hala puke. Lapu ta song sai selo. Lasi lo kacharli angthek ke memepin. Sitame ilitum nang kopilo. Kaike sitame emek hini pen theklong ta, bo ake aki-ik lo pu theklong ta, ake lok pu ta ningje dunjilang. Lasi lo kacharli avarsai ke memepin lo sita mepik pusi itum ke kekoi dunji aphan bor-i dun thurong. Lasi non ta Prime Minister Narendra Modi, alanglitum kachari asong ke lake BJP. BJP atum ke Hemprek ke nangpi thekthelo ke paklar-etlo. Kacharjunei athai avelo, piji ma, pipe ma pu kacharjuji athai avelo, paklar-etlo. Komantu lo paklar ke. Non het jong, risin kangdang, hele ke-or asong he. Hele ke-or asong atum song throk atum. Nelitum hele abang ke che-opo, sorkar pen lamdon chetok ra nelitum aphan akemang nangpira ili nangpangsamjin non pusi lamdon abang ke chetok damlo. Lamdon kachetok dam ahut abang ke kehangche ke Hemprek. Nangkethak duni kopilo, Hemprek alam lo ke chingki nanglo. Akaprek kopine alam dolang ke chingki nang, ta Hemprek alam lo ke bang lo pusi kipu. Lasi risin kangtang asong atum sai jokje si Hemprek alam ke chevar phitsi alanglitum abang ke MoS pulo het jok alamdon abang lale seat kep longri kep jordet pu he. Longri kep jordet pu ke la non het jok kechetok alamdon lake. Hemprek ke lake helo thupilo lake. Hemprek ke helo pilo. Non abang ke itum alongri si nangbengdun thupet lapu-an abang. Hemprek ke lake parlilo lake. Kroiji ma ilitum labangso alam abang. Kroiji ma ilitum. Kroikre ke di. Hemprek si kehang nangkipi abang ke kopilo. halai ehem ehum kedotang hem ta nangthakdun thu vang nang. Kopi hemprek lo lake? Lahelo, Chongthui Sarpo pu angthek ke lahelo. Lasi Prime Minister Narendra Modi Chongthui Sarpo kevang ahut abangke itum ke chetodun phong nanglo. Lapen non Modi kevangji, chiri thomkep phlikep ahidi kebaiji, longle kethokji, lapu-an atangka, crore ingkoi ingkoi ra pho tangka kevarji ke konat tangka pen lo? Konat pen lo? Lake dak Karbi Anglong Autonomous Council asok puru pensi varji. Halabangso asok puru ke lake CEM Tuliram Ronghang asok puru ta kali, komatne Raju Tisso asok puru ta kali, EM Monsing Timung asok puru ta kali, lake rat asok puru. Anke non abangke, ilo, rat asok puru pensi, non abangke hala Chongthui Sarpo kevang ahutsi, non abangke an pachudunji, laso asok puru pen. Kroiji ba itum abangke. La abangke unelo, lasi pini athepi alam abangke la Chongthui Sarpo kevang abangke itum kroidun nangnelo pu athepi aphan. Jongsi nangtum dundet, pulote pen itum la, echethong adi pringet, pringet kehang ke alendet pulote. Lasi, nangtum ta lam abang, ning chipi pamera, dunji kedetlo. Lapen kedamtang arni Rongbangklam ha Lumbajong constituency along mei kipi ahut neli isi alam ningje. Karbi Anglong along kachari atum an aphan ke pham bang totkrai pu. Pham totkrai lapen pham kachedamtang saiselo. Ningje ke di, ningjelo lapen labangso angthek a-proof abang ke komatlo chipithu abangke, labangke akehai Horen Sing Bey. Alangli Delhi rongsopi along Kanchan Dekom pu atum Hemprek kehang dam ahut alangliphan poho karvak ahut alangli pilo ningje ke, kipu abangke National Party along kedo abangke isi katiksak do. Lam kaningje abang ade chirim nangpi. Kopine ethe abang asap akele ningje chedok lo abangke ingsai pu. Alam ke kopilo. Hemprek alam ningje seta ningje o helo. Oh, ningje piklo pulotangte ingsai pu. Bisar alam Hemprek nangpilo pu batai si ningjepo. Nang dojo non, pute avelo nangpake. Lahelo, ilitum abang kali. Hemprek nangpilo pusi hangji. Nang dojo non pute kehang pasi tu jori ke di, kali nangpi nangpilo pusi hangji ke di. Lalo, asa cheprek abangke. Non alanglitum aphan abangke, lam si kaningje aphan avar sai si ave. Alangli methang si chepaklang dak abangke. Aron athak do. Alanglitum ke kok aron do. Lasi MP Horen Sing Bey akehai amethang lasi labangke angthek abangke chipidet do. Lapen non penap Chongthui Sarpo akibi abang. Narendra Modi adun Chongthui Sarpo akibi abang komatlo, labang chini ma? Himanta, oh, puliat do. Kachini tangte ma didi, si puta puliat do. Doctor Himanta Biswa Sarma. Alangli vangpo anparke TET appointment. TET pu abangke phu atum thi atum lake lo kacharli ahem along lo kethan damji aphan master than bang kangvai. TET non ingvai-etlo, non abangke asakuri aboreng masai abang kipipo, pen nalo pipo, anke a-list kepaklang abangke atumi pini along si paklang. A-list along komat mat amen ma charjui tha de ho. Ilitum angbong do-ikpon, neliphan lang. Labangke Jyoti Prasad Nath, mane do ma? Shyam Thapa, mane do ma? Oh, anparke Dili Raja, mane do ma? Lapen do thulang, Maya Devi Dahal, mane do ma? Ave ke di, James Kumar, mane do ma? Ave. Anke Silpi Rani Das, ko mane do ma? Ave. Lalo alam abangke. Non abangke, ilitum aphan lo nangthanji aphan abangke, kevanji abangke, keche kebi atum ate vanji non abangke. Ha, konane Jalukbari pen, konane Hojai nane, ha, West Bengal ason ta do-ik ne pine lapu-an. Ladak helo akeso abangke. Labangso a-council ke lake non kacharibom atum ke ilitum apharman le kachari kali. Laso alam nang komantulo Karbi arat inglong arat kachinipo la. Ilitum apharman le dak kangni kali. Alanglitum ke thang kachinilo, jakong bang longbom nangpo, Karbi Karbak aso atum, tribal atum chinon rengnon nangchinidundelo. Muthe jakong bang ke longbom nangpo. Lahelo. Labangso TET ajoine, labangso TET ajoine Onbir Teron pu alangli Sakuri kelongle ong, atet abang ke undetlo, pipedetlo, alangli aning duk ning oi si inutvet, ha council achatai along ajadam lunsi kachesong inutvet. Pi apotlo, alangli kamatha kesung onglo. Halaso chesonglo, TET appointment kipi chokche kokhai muncheklo, tengthiplo, thana thampetlo. Non aphi a list kapaklang ahut abang ke Onbir Teron amen ta ave thulilo. Kedo abang ke amo adas atum, achohan atum, dahal atum, ta itum aso asu adon arap atum abang ke amen ave. Lasi hong pen lo kethan abang vanlo puta pen akesung kopilo. Neli ha Hamren constituency along, hadak alam si nangthanpo, Torde apam pulo. Torde apam along isi a-school dolo, lapen lo kethan abang inut akeche, inut aparok abang vanglo. Anke kopilo keman ke, chiklo jon throk angbong pen nini bak si lo kevang. Aphi alangliphan arjulo, nangli pi apot vangvedet pulo, o dak ke tribal area, tribal area amat neli ke Karbi alam ta thekthe, osomar atum pen chuki thekthe amatsi neli ke vang un-edetlo. Alam abang lahelo. Non ho, nangli pen neli jongsi TET a-post jongsi apply dunji pulotangte hong a-school along ke Assamese a-paper tokvek nangji lapen pass vek nangji. Ante dak Karbi Anglong arlo ta thanbang a-post kangvai ahut Karbi alam lapen tribal atum alam thekvek nangji pu pi apotlo pupedet ke? Pi apotlo pupedet ke? Dak Karbi Anglong sari atum athema lake labangso kachari atum ke ilitum apharman le karjap kalidet apotsi pu ta pupedet. Lahelo akesung abang ke. Lasi non mane atum, non neli isi apor dolang mana? Betul. Duli lo ke, duli thom le. Neli isi alam, isi atomo than itum hedi, isi atomo than itum. Nelitum Kathasar ahem si kedo ke-ong apot, hala dak inut ta Teron asangho do. Teron asangho asopo akleng bang Mongve Teron pu bojatpik. Lapen alangli la tumeng ke, limu kecho aning dokpik. Lapen labangso alimu kecho ahut nangli thidun chok arni tu ke nangli thengpi angsong ke adukrak nangli chungkrak ke longle tik ke lake. Athema alangli aning kehang ahormu abang ke longvek nangji pu akamatha do. Lasi laso atomo along neli isi itum Karbi Karbak lapen tribal atum a-ok neli than itum. Kethan itum kopilo? Dak Karbi Anglong Autonomous Council along asakuri aboreng abasai a-post abang ke keche kebi aphan pilap sita Karbi atum tribal atum aning sithe. Oh, amo Mongve Teron asong kali. Hala abang ke nangli ponpi tenani tenani aphan nangli thinadun piji kali, ilitum abang pu kali. Kevan nangpondet sita, kevan abang nangsakpi duk sita, duklit. Non keche kebi atum MAC keman. MAC keman bang anlo, non bang pho bang do, Pawan Kumar, Mukut Mahanta, Dhekial Phukan, Ajit Dey, lapen Indra Chetri. Alanglitum ke don MAC man bomlo. Ilitum aning thi ma, thi abang ave. Karbi pen tribal arat hedi, aning thi abang ave. Aning kithi nai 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 komatlo, Kopili. Kopili pen kethur ke, Kopili pen kehai ke, Pawan Kumar ke di, Kopili along kedo arat aning thi pinangpo ke di, aning thi thi. Non ta TET, labangso TET, thanbang a-post, teacher a-post along keche kebi amen si plengset do. Sita Karbi pen tribal atum aning thiji ma thithe ma lasi neli kelang atum. Thinai bodi, itum an van he, itum an van si avedet, bang nangponpidet, itum ning thinai ni mana solama. Thinai ke di, lalo, non kachari atum aphan abang ke, itum ning kethinai abang ke akenangsot. Isi ahormu ta ponpidet ta langdun ding, eson ahormu ta ponpidet ta langdun ding, lapu ta lake chetlang pelo. Lake det kachinghon he, elongri kachinghon he, eso esu kachinghon he pu angthek si nangklang rongpo lake. Jongsi itum doklit samri pulotangte. Lasi non neli thengni alam kethan si pajutpo, labang ke atumi diklo bo. 12 arni, Diphu rongsopi along kipi tribal conference. Tribal conference along ining kithi meme nai, ining kejangje meme nai, alam kopilo, neli than tekang lang. APHLC asong atum abangke 2016 aningkan pen kehang asar lang kopilo, Karbi Anglong ke lake tribal area. Inglong aso atum alongri apotsi dak ke keche kebe parok aso atum an ke amen amen lap nangpo, election ta thulongle det nangpo pusi kaningje ke dei, lake klardaklo ke dei, klardaklo ke dei, anke kopilo BJP, RSS atum tribal conference pu nangpi tekanglo, kopilo kepu abangke, oh. Nangli Karbi pusita, tribal pusita, nangli adhorom abangke kaprek kaprek pulo tangte Karbi atum amatsi election thulongle. Koson lake? Emethang alongri, emethang adim alongsi nangliphan komane Teron hem asor aphan nangli Teron hem dori doi pu neli pu unji ma? Pu-e ke dei, un-e ke dei. Non abangke ilitum ahem tikup along ke vangsi bang nangkipu tekang. Nangkipu BJP, RSS kipu tekang kopilo, nangli Karbi sita, tribal sita, adhormo kaprek kaprek pulo tangte nangli thulongle pu ansi pu tekang. La kroiji ma, kroikre ma, joilup unji ma, un-e ma labangso alam abang. Non ke ilitum sita phanang labangso alam abang ke. Un-e ke dei, un-e ilitum. Lasi non atum, non abangke neli kapajutpo. Akesung alam ke chethanpiklo. Non kachepajokji atovar ke kopilo. Akesung alam ke chethanpiklo, lapen non dak ilitum charju phrong atum anta charju theklo. BJP pen RSS atum kopisi nangkeklem ma pu abangke klardaklo ke dei. Klardaklo. Ining arlo hem kedam ahut cheponpo. Hem kedam ahut cheponpo, oh. Neli ke pini pen ke BJP atum aphan, Congress atum aphan ke vote jokjelo, lapen APHLC asong aphansi vote jokpo pusi ning chibiponpo. Apor dambom, dambom, dambompo, mo election apor nanglepo ke dei, election apor ahut jongsi. Election apor ahut jongsi nanglitum, ilitum, jongsi hala pidong amir pen ripang along hadak keber damdamlo pulo tangte abangke jutkoklo lake. Pini dak kachethan, itum dak kachepaduk alam an ke lake, tomonsi pangjarlaplo lake, mong velo palo lake, thang le velo. Lapen pini vote jokpoklo, penap penap tiksi neli chepakengthupo puta ale velo. Pini vote joklo, penap penap tiksi neli chepakengthupo pu ke ale velo. Lake pilo, bokbok, bokbok keleptang aphisi kecham ko ateng lake. Mane cham mang do ma? Bokbok keleptang cham mang do ma? Ave ke dei, bokbok keleptang cham ke dei. Lahelo don mane atum. Apor atengsi, apor atengsi itum vote abang ta jok thek nangji. Ahokpet aron ke la vote kejok arni henlo. Lahelo. Lasi hidi le klemdunji seta apor do, sok le roji ta apor do, asontin ahormu ta apor do. Lasi apor ateng pen itum klemdun thekthe pu tangte mo aphi ke chepakeng apor avelo. Bokbok keleptang abangke itum chamlolo don mane atum. Lasi election arni abangke APHLC asong pen akaprek ke chechar chechar kanyang. Arbi ta langnon, ari ta langnon, lapu kengding damnon, pilo lake APHLC. Lahelo, kamatha nangji abangke. Lahelo. Lasi, non abangke BJP aphan kapare nangji apor nanglelo ke dei. Lasi nelitum anak, nelitum anak thutu ke dei lo, laso bo ke non ta do. Muthe la kangreng asi abangsi kaprek kaprek. Sar pen aphan si chililo. Neli abang pulo, voso bipo ko. Sar abang thanlo, o thongkang ko ko. Athe, abo abangke isi bela bolo he. Abo abangke isi bela bolo sitame la ili Karbi atum alongsi kaprek kaprek kechon. Lasi non abangke election nangkelelo. Lasi voso bipo, rit nong melo pu abang kalilo. Election vanglo, BJP rempo pu abang non abangke. Lalo, BJP abangke rem nangpo don mane atum, lasi neli puan lam thani dong kolok.